Dentro. Dentro. Taglio sopra, taglio angolo. Due. Buonasera. Dopio, dopio, dopio. Forza, forza, fermo lì, fermo lì! Dai, oh! Oh, oh! Dai, dai! Dai, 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 dai! Dopio, dopio! Dopio! Occhio sopra, occhio! Occhio sopra, bravo Ivan! Bravo sopra, occhio! Non saltare! Sì, sì, sì! Dai, Teo! Dai, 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 dai! Dai! Aiuta! Teo! Teo! Tira, tira! Tira, tira! Bravo Vincenzo, forza! Occhio, Stevi. Enzo, occhio qua. Dai, fuori lì. Calma, calma, arriva. Andiamo in canestro. Forza, Rizzi, girati! Bello, bello, Rizzi, ora! Bravo, esce! Bravo, Rizzi, lì, lì, Rizzi, lì! Via fuori, corridoio, Matteo. Occhio dietro. Ultima, Davide, ultima. 10, 15. Cambio. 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 Oh! Chi sono i cambi? 60-41, finisce così la stagione.